Ora viva pessoal, ora viva! Nhos seja bem-vindo a esse canal, nha nome é Nilton Levy e hoje nu tene um convidado especial. Nu sta li ku Nito. Nito, ele que é di Baza Lume, ah, nu ta ben gosta di ten un conversa ku el. Nito, é um prazer sta li via videochamada ta fala ku bo. Mo ki stadu pa la? Mori, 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 nha mano Nilton Levy, obrigadu pa es grandi konviti li. É un prazer mesmu di sta li. Ah. Pessoal na kaza, nhos manti ligadu, nhos subscreve na kanal di Nilton Levy. Ah. Novidadi ka ta falta. Exatamente, pessoal. Nito também tem um projeto na YouTube que é Baza Lume Music. Nhos pode também lá passa e sigue e conche trabalho que sta ba ta lança na, naquele canal, ok, pessoal? Agora, Nito, você ma usa txeu famadu li pa Cabo Verde, bu son sa ta toka. Eu undi ki ki N bai na rádio, karu ta pasa, é so nha mundu, nha mundu, nha mundu. Obrigadu, obrigadu. N sta mesmu kontenti ku odja aseitason di tudu algen mesmu, tudu públiku mesmu aseita kel músika Nha Mundu en Grandi. Tene mesmu inspiradu mesmu, manu. N sta txeu kontenti di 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 obi ma nha músika foi ben aseite. Epá, nu sa ta fala di Nito, un perkursu di, N pode fla-u, na 2017 bu lansa bu primeru álbum, final di 2017 pa 2018, Yeah, yeah, yeah. bu lansa bu primeru álbum. Uh, modi ki foi aseitason na kel momentu di bu álbum? Yeah, aseitason comparando ku, ku, ku nha mundu, es staba assim mais, mais um coche mais leve, você entende? Mas aceitação de, de alguns partes, algumas ilhas, nunca, aquele álbum nunca consegui abranger tudo parte que eu queria, você entende? Para morrer com o Zé, para ok, txeu bes ó, ku só na caminhada, nem sempre bu ta consegui dar, dar rendimento de tudo que, que, que às vezes bu ta plania, mas importante é mais eu fazer, você entende? Então aquele álbum também tem algumas músicas que, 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 que consegui chegar no ouvido de, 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 de tudo que ele que tá cria para chegar na tudo parte para quem chegava de ouvir aquele álbum, mas é para um trabalho que faz mim só sem apoio na promoções de nada, então, mas naquele que que foi que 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 aquela música que foi aceita, não te agradeço para aqueles que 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 ouvi aquele álbum, entende? Exato, exato. Mas, pessoal, antes de não prolonga, certamente, lá na casa, eu tenho curiosidade de saber aquela pergunta clichê ali na casa. Quem é que é Nito? Nito é aquele tropa amante de música mesmo, que te vive mesmo música com tudo, força, com o coração grande nele. Nito é aquele tropa humilde também, cabeça na gelo, terra terra, amigo de, de tudo, amigos, ok? E ka te liga nada, desconta na caminhada, você entende? Aquilo aqui Nito. Ela é bonita, educada. Ela é mulher concentrada, mulher pa casa com ela. Uh, não sei, vou de cidade de praia, nascido lá. Uh, subi, primeira, primeira vez que subi palco foi com 12 anos, ou não? 12 anos, é, 12 anos. Você lembra que que o faz, o canta, o dança, o que o faz no palco? Primeira vez que eu subi palco foi com 12 anos, foi na zona, Fontão, na praia, tinha aquele fama de, com mosquito paludismo, você entende? Primeiro que botou a novidade de mosquito paludismo foi na minha zona que surge. Então, vai fazer uma campanha agora de para combater o paludismo, fazer uma atividade, ela sensibiliza e dar alguém exemplo, como que tá fazendo que cena lá. Então, a mim dá conta, falei, Nito, claro, tem uma atividade na zona, e, mo tem, mo, quem que se faz? Falei, um dona lá que se que se organiza. Bom, foi eu se apresentando aquele dona, e bem na dona, eu vi que ngacha, falei, dona, e e é mole, tudo fixe. Falei, ah, tudo campeão. Falei, nome Nito, é mim que te representa a zona, mas nunca gravar som, não. Mas mim sempre me era dentro do som, gana assim para pa, pa, canta, riba palco, porque sabe, manda fazer cenas na casa, com pôr vassoura, riba, riba casa, aquele que lá. Então, foi dona, mas, mas minha artista que rio na zona. Mas tem música que tudo alguém gosta, ainda aquele corpo e por pôr uma faixa. É fazer, não fazer. Mo canto dona, põe nome, fala, ok, X hora vou subir palco. Mon anda tudo praia para enjoy beat, beat. O artista tem que ter beat igual para igual, ou senão o que tá canta, ou só da experiência lá tinha um tropa na minha zona que tinha um CD DJ Malvado, tinha aqueles beats de DJ Malvado naquele CD. Eu chega fonito, tem um CD com beat, vai vai joelho. Eu falei, ok, então. Mas mim vai na casa, um ouvi aquele beat, eu falei, cabeça foi morrer, aquele que terá, terá, subi palco. Então havia aquele fama, uma flor, mas se você subir palco, bu canta mariado, lata, ovo, aquele que lá, fa credo, amigo, não se cuida que hora, go, que não se xinde aquele ovo na cabeça, aquele que lá, vai na minha zona, que tá fazendo aquele lá. Txiga N bai ma fala ku minis, N fla, Eli, ami si N kanta mariadu, nhos ki sabe, ka nhos da-m ku ovu, kel-li, kel-la, ku lata pa kastrilha, nhos da mural. Mon, N panha un da DJ kuza, N inprovisa riba di óra, si N poi dos, N faze mo na ki N ta odja kes artista ta pô gentis pa da koru, kel-li, kel-la, txiga. N poi un minina ki txoma Trimisa, N poi mas un gaju di mas un putu di zona, N fla nhos ta da koru. Ma ningen ka sabe letra, ka sabe kuzê ki sta da. Panha mikrofoni, zona é modi, kel mon pa riba, ê dja N txiga, kel-li, kel-la. Mon fika ta kanta, ta da, ta inventa, ta inventa. N fla, N txiga N djobe pa minina, minina txoma Trimisa, N fla Trimisa, i da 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 da, é bu, é bu jetu. El fla, Nito, Nito, é modi? N fla, Baby, atrimiza, atrimiza, bu ten ki da-m Na sufá, bu ten ki da-m Kel-li ki da ba ta bai, di la ki ten É monti pati, manu Si N da pa N konta ki nu ta faze livru gosi li Ta da pa odja, ta da pa odja ma es intrega pa múzika kumesa desdi sedu, né, desdi sedu I rizultadu ki nu sa ten é oji, oji ki nu sa ta odja talvês pa tudu kuza é perkursu, né. Na inísiu, sertamenti nada é ka fásil, sertamenti bu bu kis subi txeu palku i ka foi pusível, bu dixonxa bastanti. Po, artistas na kumesu, na kumesu, falanu la un poku di des des bu sakrifisiu di batalha na múzika. Kantu N kumesa, nha primeru gravason foi ku 13 anu ki N gravá na Azaias, Easy Production. Nha primeru gravason foi ku 13 anu, di la N ba ta faze 14 anu, N ba ta grava 15. N ba ta baba, nha velhu ta ba kabidal na obra, ta leba mi, ta da mi kel kel mueda si, N ta bai N ta fazeba musika na Rosi, ma ta foi txeu, bu sta ntende? Óki N ta obia tanbe novidadi, ta fla, oji ten kanpanha di tal, ten kanpanha di tal, ten atividadi na tal zona. San Juan, N ka pode obi ma ten, San Juan, N ta fla, na undi ki ten? Ta fladu la txada. N ta txiga N ta poi nha CD baxu kamiza pa ningen ka kontrola-m. N ta sai tras di palku, N ta bai N ta fla si, ken ki organiza kel show li? Ta fladu é kel algen la. I sinhor, i e modi, tudu bon? Ya, sta dretu joven. I ami nha nomi Nito, mi era di Fonton. N ten múzika famozu na na tudu kau. Kel-li, kel-li, só pa pode pô-m, bu sa ntende? Kel-la ta kontise, kel-la ta kontise. Gosi, i nho da, da-m oportunidadi di N da un múzika la, bu sa ntende? Só pa N da un múzika pa mostra algen nha talentu. Má alvês N ta dadu oportunidadi, alvês N ka ta dadu. Óki N dadu, N ta kontenti, óki N ka dadu, N ta ben xololu. N ta txiga kaza, nha tristi, N ta ben na kaminhu, N ta fla, Pora, nha. Tristi go ma es ka dexa-m kanta. N kustuma benta mi djuntu ku algen ta kurti na mi ta fla-m oji es ka es ka dexa-u. N ta fla ka kabesa flu otu dia o ki ten prósimu N pode dexadu bu ntende? É monti kuza. Dipôs es dipôs es tudu es tudu sakrifisiu ku pasa ku ben lansa bu álbum bu ba faze apresentason na Kabu Verdi ô nau? Yeah, dipôs, e, 2016 ki N atxa oportunidadi di ben Merka, nha mai konsigi da-m tudu spirienti i pô-m na Merka, N ta agradese-l se mai ku Deus na séu ki da-m kel oportunidadi li. Nton, ami na Kabu Verdi kantu N kantaba, a partir ki ki N tinha, kantu N faze 18 anu, nha múzika faze susésu na Ilha do Fogo. N kumesa konxedu Ilha do Fogo sima sta interu, nha N distaka, N kanta tudu ténpu di 18 anu pa gósi. 10 anu atras. Na 10 anu di perkursu, Ilha do Fogo toma-m sima sta ti inda, bu sa ntende? Nton, na alguns parti di alguns zonas di praia, alguns di nhas múzika, N ten un múzika ki N fazeba kantu N tinha 18 anu, kel múzika ki N sta fala del, ki ta fla, ki N lenbra nos pasadu, mo ki nu konxe, alegria ta invadi nha kurason. Kel múzika la N ta kanta na na Feru Bedju, na nha zona, N ta kanta na, N kanta poku na praia na kes ténpu. Pamodi N poi so rostu pa fogu pa la ki ki gentis resebe-m más más brutu, bu sa ntende? I N ka tive nun oportunidadi go en termu di di podu na prujetu, pamodi ami tanbe N ka foi kel rapazinhu tanbe ki gostaba tipu di ami N ka ta tipu ami ok si N bai na bo bu fla-m si é nou é nou, bu sa ntende? Mi N ka ten kes kuzas di ba fika ta keli kela inplorou txeu kes sena la ami ami desdi putu é si é sin. É sin, é nou, é nou. N ta konforta ku nha nou. N ta poi nha mural pa senas torna sin. Bu sta ntende sa fo? Ma N ka ta bai pa N ba fika ta kore tras sima N ta oi ten un algen pa konsigi un kuza e ten ki ta, mo ki ta fla, ten ki ta lenbi, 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 lenbi. Ami kes senas la N ka nase ku kel don la, bu sta ntende? Nton, oportunidadi pa prujetu undi ki es ta kria pa mi pa N koreba tras, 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 fika ta ta dixonxa, bai pa ba fika ta pon na porta di studu na sol kenti. Pa N aseita tudu dizaforo, ami nunka N aseita kela, nton N fla, ok, ami nha múzika nton ka ta entra nun prujetu, N ta panha N ta poi na rádiu, N ta poi na rádiu, N ta fika ta obi nha son ta toka na rádiu, N ta ba kanta, sikre N fika ta kanta. Pa li, pa la, pa li, pa la, na kes ténpu. É si ki N ta ba ta bai. Nton, N fla Deus, Nho da-m oportunidadi. Dia ki N txiga stranjeru, N ta trabadja ku dodu ku tudu, ô na friu ô na jélu, pa N realiza nha sonhu. Kantu N txiga Mérka, 2016, primeru foku ki N entra li, N fla si, Kabidal! Kabidal! Dja e trabadja ku dodu ku tudu. Trabadja, foka, fla si, Kel-li tudu é dinheru pa N realiza nha sonhu. Nton, N txiga N poi, N poi tudu. Nha album foi 100 por sentu tudu nha sforsu nha manu. Letra, melodia tudu é mi ki fazi moku N paga pa tudu produson N ka fazi ningen ka fai nada pa mi na kes perkursu la tudu é mi ki fazi pamodi senpri N kunfia na mi bu sa ntende. Nton di di kela N konsigi realiza kel kel nha primeru album i dipos kantu N volta pa Cabo Verde La N txega N fla Nito, bali pena, bali pena di sforsu ki bu faze, bu sta ntende? Grasas a Deus. Ki isu sirvi di di motivason pa tudu joven ki sta na inisiu di si perkursu i ki sta ta atxa ma dada ka sta da sertu. Pessoal, na inisiu é si, na inisiu é txeu batalha, é txeu fladu nau, é txeu porta na rostu i alves bu ten ki dipende so di bo mesmu, primeramenti di bo, bu akredita i pa bu intrega pa bu faze pesoas tanbe resebe-l pamodi si bu ka ten kel mural i Nito si nu odja el é ta respira múzika Nito falanu gosi na strutura di bus múzika nu sta nu tivi ta analiza bus temas epá é so na na 100 pur sentu 99 pur sentu é tema relasionadu ku Epá, amor, relasons entri omi i mudjer, bu sa ntende? Ya, mas é kela mesmu, N foka más na kela i N ten monti tema mesmu ki ta fala mesmu di relason. Ten monti artista ta foka so ta fla si, baby ami N ta amau, abo é tudu pa mi, abo é, bu sa ntende? Ma mi N ta foka na kel parti tanbe ki bo dja magua un algen, ki kel algen dja maguau. N ta foka tanbe na kel parti ki bu xinti arrependidu di senas ki bu faze. N ta, N ta, N ta, N ta foka na kes parti di speransa, bu sa ntende? Sa fo, N ta foka na kel parti tanbe di elojia kel algen, kel algen, bu sa ntende? Nton nha letra mas, N ta oia kes parti, N ta, N ka ta foka so pa N fla abo é tudu pa mi, bu sa ntende? Ma N ta foka na kel otu ladu, kes algen tanbe ki sa xinti sufridu tanbe, ki sa xinti rapendidu, ki sa xinti anbaxu, bu sa ntende? Pa N da-s motivu na kel múzika ma, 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 ma sénas ta muda, bu sa ntende? Yeah. I, i nes, nes novu perkursu bu sta ta trabadja, kel novu álbum, uh, bu, ku más speriénsia sertamenti bu tene, uh, kuzas talvês sta ta torna kada vez más fásil ou Más fásil, grasas a Deus, más fásil. Fala-nu un poku mo ki sta ta ser es prusésu di, di produson des, des Nha Mundu. Sa ta ser memu spetakulu memu, N sa ta xinti konfianti na kel produtu ki N tene. Grasas a tanbe ora ki bo bu ta sta kolaboradu ku algen di bon korason, ku algen ki ta trabadja ku amor, rizultadu senpri é bon, bu sa ntende? Ora ki algen sta trabadja ku tudu, sima N ta fala, N sa ta falau di Platini Beat, Platini Beat nu fai parseria undi ki el sta na bazi Lume Music, el ki sa ta fai tudu nha produson, ma ora ki bu ta ben obi se produson, Ó ku sa ta ben obi 10 múzika fetu pa Platini, é ka 10 beat igual, bu sa ntende? É 10 beat diferenti, kada un di un manera, bu ka ta konsigi fla é Platini, é un stilu. Nton, i dipôs ó ki N ta fla-u, Platini é un algen ki N ta fla-u, mó ki N ta xinti mi, mi ki sa ta faze beat. Nton, mó ki, ó ki bu sa trabadja ku un algen ki bo, bu sa ta pensa é bo ki sa ta fai tudu kuza. Mó ku ta xinti? Bu ta xinti 100 pur sentu inspiradu Kleru, motivadu, kunfianti na bu trabadju. Nton, ta grasas a parseria, grasas a mural, a kontribuison di Platini Beat, kel album Nha Mundu li, N ta ben garanti ma pesoal ta ben gosta bastanti y dja dja kumensa da sinal bunitu. Primeru musika, numeru un di nha di kel album li, Nha Mundu, ku nomi Nha Mundu, dja mostra ma sena sta na kaminhu sertu, sa ntende? Grasas a Deus mesmu. Kela é so, kela é visível e e nu ta kaba pa nota. Também nu, nu recentemente nu odja um, um gesto, um coração humano ki bu ten em abraça um jovem ki ten sonho e ki ta, ten alguns dificuldade talvez em acredita e bai ku si sonho pa frente, bu pai bu abraça e bu acredita ke Elson, né? Bu, bu nhos trabadja um, Elson Pires, nhos trabadja um, um, um single di sel Fla-nu un poku di sentimentu ki bu xinti kantu e faze kel cover di bu tema i es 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 intrega ki bu ki Baza Lumi abri porta pa pa si pa si projetu. Edson Pires, el é un joven mesmu ki ta motiva txeu algen mesmu. Imajina, un algen segu, un algen ku difisiensia vizual, ku un autostima forti mesmu di kela ta motiva algen ki é ka segu ki fari algen ki é segu, sa ntende? Pamodi Edson Pires senpri ta sigi nha trabadju desdi. Desdi kes ténpu ki N forma nha múzika kumesa fai susésu na Ilha do Fogo. Nton, sénpri el ta sta en ligason ku mi, el ta sta sénpri ta, nha manu, mural, el ta sta na nha show, na Mérka ki ki N ta tinha show, sénpri el ta el ta el ta baba. Nton, el é un algen ki kunpanha es trabadju sénpri. Nton, kantu N lansa nha mundu, múzika toka-l mésmu, mexe ku el mésmu, ki el faze kel vídiu. Nton, kantu el faze kel vídiu, el manda-m Un é kel vídeo, N fla, pô, é kanta-l ben kantadu, pô, kanta-l sábi. Dipôs N panha i N emosiona, N pô-l na nha dia, bu sa ntende? N pô-l na dia, fãs fika ta reaji un tras di otu, fla, ah, vé, mo, e kanta-l uma sábi, Nito. Nton dipôs N fla, Platini, dja, dja, dja bu obi? El fla, Nito, kredu, dja N obi sin. E, N fla-l, e, mo ku atxa, mo ku atxa, kuzê ki pa nu faze pa el? El fla, mami, un kuza ki N ta fla-u sértu, nu apusta nel ami nsta ami nsta di pé nfla mi tanbe N sta nton nu djunta si bo bu sta di pé mi tanbe nsta di pé manu ami sena musika di meu e merese e ten difisiensia vizual monti ten pode ten algen ki pode ka kridita na se putensial mas ami dja N odja dja N xintil bu sta ntende nton la N txomal N fla Elson bu sta prontu el fla i pa kuzé N fla nu sta lansa un son N fla, el fla, Sério? Ah, ve manu, si bu faze kel-la N ta agradese-u di fundu nha kurason. N fla, Manu, el N sa faze-u el, N sa faze-u el pamodi bu toka-m na kurason. Ami N fla ma N ka sa djuda ningen pamodi na kes kuza di djuda algen, algen tenta da-m tranku txeu, bu sa ntende? Ami N ka kai pamodi ami é fórti, bu sa ntende? Ma si otu algen ta dizanima, ta da ta larga múzika. Ma ten algen ki dadu tranku na múzika, bu ten pergunta, Yo, kel kel brother ki kanta kel múzika, el ka sa kanta mas? Kel-li, kel-la, ma ten algen ki ta kai faxi, bu sa ntende? Ma ami, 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 ami é feru feru, bu sa ntende? Mi N ten mural dimás, bu sa ntende? Un algen ben la desdi putu, ka dizisti, pa ke gosi ki N ta dizisti? Oh no, kel-la foi, N fala si, foi un jestu bunitu. Ya, N fala, N fala si, nu sa pusta na bo, na períodu di 20, 30 minutu, N fala, dja sta, melodia sta tudu. Pamodi e manda-mi un letra, e manda un parti letra, N ka, N ka konpo-l el, N ka da-l el toki, pontu letra, ki ki el e faze, N fla si kel letra li ki bu faze é kel-li ki nu ta ki nu sa ben uza, uns 80 pur sentu di kes parti mésmu nu sa ben uza. N ka konpleta letra, N konpozita-l el mésmu ki fika melodia, N faze kel melodia, N manda-l tudu pontu, el txiga el obi, N fla-l da spirienti, óki sta pontu bu ben grava. Kantu el fla ma dja sta pontu, el ben, el ka ten nen un óra na stúdiu ta grava, el grava, N fla, Dja sta, dja sta, dja sta, dja sta kaminhu pa frenti. Nton gósi es sta ku nos tanbê, nu tene más trabadju, más más pa frenti nu ta ben anúnsia se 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 prósimu trabadju. Di li 4, 5 mês pa la, fé na Deus, nu ta ben anúnsia. Na, kila foi foi bunitu, N ta dizeja, N ta da nhos parabéns pa pa es jestu i pa es rapidez en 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 kudi-l i en tipo en realiza se sonhu, tanbê senpri foi se sonhu lansa un single. I nu ta kridita ma di li pa frenti nu ta ben ten mas musika di des joven ne. Si nhos ka konxe pesoal pesoal Elson Pires musika ok. Apaixonadu. Apaixonadu ne. Ya apaixonadu mesmu. Nton nhos bai la nhos bai nhos bai txeka i nhos partilha pamodi so si ki un artista ta kresce asime si nhos xinti kel kel sentimentu ke pasa na kel tema ki nhos partilha epa otu pesoas tanbe ta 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 konxe i ta partilha ok. Manu, gosi nu sen fala di Preta Bunita, novu tema ki sai, ki dja sa ta faze rabulisu. Mininus dja sa ta partilha na dia un monti, sa ta partilha i sa ta mostra ma es xinti, ma es kurti. Epá, Preta Bunita, kel-li é pamodi? Preta Bunita, kel múzika li N faze spesial. Undi ki ki mi senpri N ta odja mudjeris afrikana, un mudjer batalhadera, un mudjer ki mesmu ki merese mesmu rispetu di tudu omi, ok? Nton kel musika la mesmu é pa N omineja mudjer afrikana. Oki N ta fala mudjer afrikana, é mudjer afrikana, bu sta ntende? Koverdiana é afrikana i i preta é afrikana, ok? Nton kel musika preta la ta bai pa tudu preta. Non so bu ten kor, bo é preta, o si un algen ki ten kor mas klaru, el é ka preta, el é preta tanbe, ok? Nton é pa tudu mudjer afrikana, kel ki ten orgulhu di fla ami é kabuverdiana, ami é afrikana, bu sa ntende? Nton kel kel preta la é pa tudu. Nton tudu mudjeris ki ten kor preta inda ta toma-l inda ku mas mural inda, bu sa ntende? Ma pa kes ki ka ten kor, kor preta, pur izénplu, kor pa fla, oh, minha kor é un kor si, bo é preta, ok? Bo é preta, pamodi bo é afrikana, bo é kabuverdiana, nton bo é preta, ok? Toma kel múzika li, kel múzika li é pa tudu jeral, ok? Pa tudu mudjeris kabuverdianu, pa tudu afrikanu, ok? Kel-li é pa nhos. N didika-l mésmu pamodi nhos merese respetu di tudu ómi, pa ómi trata nhos sima un flor, pa da nhos txeu karinhu, pa ka maxuka nhos, sa ntende? Pa ka mágua nhos, é, mudjer, mudjer merese, merese mésmu. Ya, ta da, ta da pa nota bu romantismu na múzika, abo é tão romântico. N ta spera ma na real minis ka ta kexa. Da kexa não. Ya, ya, parabéns pa tema, fica muito bonito, música fica bem concebido mesmo. Uh, resultado nu ta odja uh, pessoas sa ta recebel muito bem. Uh, agora fala li, esse feedback, como é que sa ta ser? Feedback sa ta ser bonito, graças a Deus. Desde que for, e desde que kel música em mundo sai, ainda for claro, minha mensagem que para de receber grandes feedback mesmo, aplauso e apoio mesmo, e pa N kontinua mésmu ta ta traze públiku kel ki es krê, você ntende? I dipôs gósi N tene más responsabilidadi pamodi dja N kustuma ku públiku ku un kuza sabe ki múzika pa mexe ku es nton N ka pode sai di kel linha la, você ntende? N ten ki ta traze-s kada bês kada bês más midjór, N ka pode ia pa tras nen ki ta bai sô pa frenti nton nha responsabilidadi é foka nitu ó ku sa ben tra kuidadu kuzê ku sa ben tra. Sabe ntende kuzê ki fla bu tene un responsabilidadi bu tene un monti pesoal ta ben spera i kuzas i kada bes más midjor di bo sa ntende. Na nito kel-la é verdadi kel-la é verdadi ta da pa nota i mi N ta fla-u pa mi N ta N konxe N ta odja N ta konpanha txeu artistas i pa N fla-u ma N sta na maior fazi i na midjor fazi bu sa ntende ki di li pa frenti gosi é so bu moleza pa kuzas ka da sertu ate pamodi di kuzas negativu ou di difikuldadi dja bu konsigi ultrapasa txeu pa bu txiga li pamodi kes fazi mas inpurtanti di un artista é kria kel nomi i gosi pesoas dja sabi nitu Dja konxe Nito, dja sabe ma Nito é tipu di múzikas, dja sabe undi ki es ta atxa-u. Nton, gósi kualker séna ku lansa, akredita ma kes 700 mil algen ki odja ki odja Nha Mundu na un mês, períodu di un mês, akredita ma es sta la ansiozu pa konxe bus novus trabadju. Nton, bu ten un responsabilidadi inormi di li pa frenti I N ta dizeja-u tudu di bon, ki bu ta konsigi alkansa tudu kes ki é bu obijetivu i ta kontinua ta ser kel pesoa asin, firmi i Epá, N ta fla-u, bu ta respira múzika. N ta odja-u, N ta fla, Gaju la é so múzika, é so múzika. Obrigadu, obrigadu, mano. Obrigadu. Ya, Nito, ten algun kuza ki bu ta kria flaba ki nu ka txiga di pergunta-u li? Kuza ki N ta fla, tipu, ami sénpri ki N ta kre sta pa li pa, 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 pa mésmu na nha, na nha konversa, sénpri N ta kre da motivasons pa joven mesmu ki ten se se don, ki ten se sonhu, bu sa ntende? Kuza ki N ta fla nhos, óki N ta fala di don, é ka so don pa múzika, don pa tudu kuza na vida, ki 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 é kuza dretu pa ki ta djuda-u na bu vida, ki é un sonhu ki bu ten pa bu realiza. Kuza ki N ta fla, ka bu dipende di algen pa bu realiza bu sonhu. Tipu, oh ami N ka ten apoiu, N ka ta realiza nha sonhu. No, bu ntende? Abo na mésmu na difikuldadi, bo tudu algen ta pasa mal na vida, bo ten dia ki mi ami N kustuma ten, mi kantu N sta na Cabo Verde, mi na nhas ténpu kantu N tinha 17 i 18 anu i 16, kes mi N ten ténpu ki N kustuma sta na praia, na zona, 3, 4 simana N ka pega i sen skudu. Kebradu! Ó ki N atxá kel 20, 30, 50, N ta ingoda-l. Sa ntende? N ta ba ta bai ku el ku jetu. Nton, kuzê? Na tudu kes kes fazi la, kuzê? N ten ki ta, ó, yo, ami nha múzika ka ta txiga la pamodi ami i es ka pô-m na nun prujétu na Kabu Verdi, ami ami ka ten nun patrusíniu, yo, ami nha sonhu. No, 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 no. Abo é primeru ki ta ki ta luta pa bu realiza bu sonhu. Nes mundu di oji li, ningen ka ta realizou bu senas na menti es ka oia rezultadu. Kila ki N sa ta fla, bo pudi ten bon talentu, bu pudi ser bon, ma na menti bu ka bu ka da prova, poku ki sta la pa dau kel mon, pa dau kel mon. Sa ntende? Nton, enkuantu bu bu ta xinti ma bo bu ten talentu, ma bo é kapas, sua. Ten dias ka ka bu poi un sapatu karu na pé, kalsa sapatu si kre di Xina, baratu, so pa bu realiza bu sonhu. Ka bu panha un kamiza karu bu poi nou, ka bu ba club tudu simana nou, ka bu sai na parodia, ba ta juntal poku poku se sonhu ki bu kre realiza. Nton kela ta ben txiga kel dia bu ta fla, pô, Pasa monti dia i ka ta ba diskoteka, N kalsa mariadu, N bisti mariadu, ten algen ki ponta-m dedu, fla el e ta bisti mariadu, e ka sabe bisti, ma e ka sabe pur tras kuzê ki N staba ta lutaba. Nton kel-la ki N ta da, ki N ta da tudu algen. Mi na kes ténpu ku djobe nha fotu, ora Nito, kredu, si bu staba ma. Bu sa ntende? Ya, bu sa ntende? Di, di kes anus pa la, kel-la ta, bu ta, bu ta xinti, bu ta, pô, ma dja N muda, dja N, dja N luta i N vense. Você entende? Un bês N ka ta konsigia pô kel sapatu di kel présu na pé, má gósi N tene oportunidadi pamodi N ten, pamodi antis ka foi tudu sábi. N pasa monti ka sábi pa ben sábi. Nton, mensaji ki N ta manda pa tudu algen ki ten se don, ki ten se sonhu, luta, luta pa bu, pa bu txiga la, luta, pasa, pasa fómi un dia, pasa sedi, si, si da di pasa, pasa pa bu sonhu, si da di anda pé na txon 3 óra kaminhu, dja N kustuma anda 3 óra kaminhu pa un muska, pé na txon. 4 ora, enton faze, luta, pasa mal pa bu txiga la, o ku txiga pa bu valoriza tanbe, pa bu lenbra undi ki bu staba, mo ku staba, pa bu ka dispreza ningen, pa bu xinti valor di vida, pa bu da kel otu mon me ta txiga la tanbe, ok? Oh no Mito, grandi, grandis palavras, e te inspiran pa fla ma ka importa presu di bu sapatu, mas foku e pasus ki bu ta da na vida. Certo! Ok. Nito, foi um prazer. N ta acredita ma nu ta ben ten más momentus asi di, di partilha, di konversa. Ou seja, e kel é nos primeru kontaktu asin. N ta acredita ma un dia tanbe fizikamenti nu ta ten es posibilidadi di troka es Claro, ideia. fé na Deus, já. E N ta dizeja tudu di bon na bu perkursu. I eu mi sta kuriozu pa obi nha mundu konpletu, ok? Si es anu N ka sai, ma N ta spera ma prósimu anu kel álbum ta sai i i N ta dizejau tudu di bon. Obrigadu, obrigadu nha manu, obrigadu, obrigadu. Nu sta djuntu, ok? Sénpri djuntu.